Meunyoe biet nyoe geutanyoe ureuëng Islam, meunyoe biet geutanyoe nyoe ureuëng beriman, hana alasan untuk hana tajak beuet. Nyan kon alasan. Nyang na tamita-mita alasan. Dan juga bak malam nyoe, meuguna udeb geutanyoe neujok lé Allah, kareuna na iman, kareuna na Islam. Pakon na acara nyoe malam nyoe? Kareuna iman. Pakon na acara nyoe malam nyoe? Kareuna Islam. Pakon na acara nyoe malam nyoe? Kareuna geutanyoe tayakin na keumatian. Sebagaimana nyang ka lheueh geupeugah lé gurée bunoe, walaupun sithon sigoe, teutapi bak malam nyoe lé geutanyoe paleng tidak ka lheueh takeureujakan. Andai kata maté tanyoe malam nyoe, maté tanyoe singoh beungoh, paling tidak kita telah masuk dalam satu perintah. Peue perintah Allah? Sebagaimana neugambarkan di Allah Taala dalam Al-Quran, "Huwallahulladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Neupeuna udeb lé Allah. Allah yang menciptakan kehidupan, Allah pula yang menciptakan kematian. Masalah udeb ngon maté nyan ata nyang neupeuteuntée lahé lé Allah. Inoe lam donya nyoe siat sapo, siat taudeb, siat na keuseumpatan, hakikat geutanyoe akan meureumpok deungon keumatian. Tujuan na udeb na maté keupeue? Allah Taala neupeugét perlombaan antara udeb deungon maté, antara maté deungon udeb. Allah neupeugét perlombaan sesama geutanyoe ureuëng beriman. Perlombaan apa? "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Geutanyoe uroe nyoe ma, geutanyoe uroe nyoe wahai para pemuda dan ureuëng-ureuëng agam bandum, geutanyoe sedang mengikuti perlombaan. Teungoh taikuti sanyembara nyang neupeugét lé Allah. Soe nyang akan meunang? Siapa yang akan mendapatkan piala daripada perlombaan nyoe? Allah neujaweueb, "Ayyukum ahsanu amala." Semoga kalian berhasil. Semoga kalian mampu mencapai finish dengan sempurna. Putra finishnya, "Ayyukum ahsanu amala." Geutanyoe tareumpok peubuet amal nyang paleng gét dalam dunia nyoe dari sisa-sisa udeb nyang geubri lé Allah keupada geutanyoe uroe nyoe. Sehingga nibak malam nyoe, alhamdulillah, ngon na acara nyoe hana malam-malam nyang ka u likot. Berarti ini adalah kesempatan emas neujok lé Allah. Malam nyoe tanyoe tapeugah bak Allah, "Ya Allah, neupeumeunang lôn dalam perlombaan nyoe." Peue makna peumeunang? Neubri keuseumpatan keu lôn, ya Allah. Jadikan yang saya kerjakan pada malam hari ini adalah amal yang terbaik yang pernah aku lakukan. Makanya lôn ajak para pemuda, ka lheueh lôn peugah bak panitia, adak sidroe, sidroe pih jeuet, ka hana lheueh sidroe pih jeuet. Nyang santunan aneuk yatim beuna, kon hana neusantun aneuk yatim. Lôn turi lôn Gampông Gajah nyoe. Lôn tu'oh awak Gampông Gajah. Dan lôn tu'oh kri that kiban keusiapan ureuëng Gampông Gajah dalam tabeurlomba dalam keubajikan. Walaupun geutanyoe gampông, teutapi ban saboh nyan na geutanyoe. Walaupun geutanyoe ureuëng biasa, teutapi kita telah mencoba di mana-mana. Sebagaimana laporan bunoe nyan kan laporan pura-pura. Setiap ada kegiatan keagamaan nyang na i gampông, ureuëng Gampông Gajah hana pernah geusia-siakan keuseumpatan. Semoga untuk ke depan, kepada mandum abang-abang nyang ka tamita raseuki dalam dunia nyoe geubri keuseumpatan lé Allah, jadikan kekayaan, harta yang diberikan untuk a'malu, untuk seahsan-ahsan amal nyang geutanyoe kerjakan. Maka malam nyoe ilôn lôn pakat santôn yatim, ngon tasantôn awak nyoe, jiôh geutanyoe daripada cobaan, jiôh geutanyoe daripada masalah, karena as-sadaqatu tudfa'ul bala. Ngon tameuseudeukah, leubeh-leubeh keu aneuk yatim, leubeh-leubeh keu ureuëng além, leubeh-leubeh keu ureuëng fakir miskin, leubeh lom keupada keuluwarga geutanyoe nyang membutuhkan, maka itu akan memudahkan geutanyoe tateubiet daripada masalah nyang macam-macam. Dan bak malam nyoe cit, lé geutanyoe tasyukuri nikmat Allah. Makanya bék salah, lôn peugah nyoe bék tuwoe, nyang ka tuwoe neuniet. Peue neuniet? Ya Allah, jadikan ini sebagai bukti syukur lôn keu Droeneuh. Karena Nabi neupeugah, "Nikmatani maghbunun fiha katsirun nas." Dua boh nikmat nyang neujok lé Allah Taala keu manusia nyang tinggai dalam dunia nyoe, teumasok geutanyoe. Nyang dua boh nikmat nyan maghbunun fiha, Kebanyakan daripada orang yang menerima nikmat itu tertipu dengan dua nikmat. Ramé ureuëng reuloh ngon dua boh nikmat nyang geujok lé Allah. Artinya di antara kon dua boh dong. Artinya neupaket-paket. Na reuloh ureuëng, neupeugah lé Nabi, reuloh ureuëng ngon dua macam deh. Nyang teuh, dengan meninggalkan mencari ilmu agama. Yang kedua, dengan cara geutanyoe meninggalkan salat. Termasuk reuloh geutanyoe, meunyoe reuloh tanyoe reuloh agama. Reuloh agama adalah reuloh geutanyoe. Hana tajak beuet, hana taseumayang, nyan reuloh. Ngon peue reuloh? Ngon suasana dunia nyang lagée nyoe. Nyang neupeugah lé Nabi, nyang ka neupeugah lé geutanyoe malam nyoe, reuloh ureuëng dengan dua nikmat. Apa itu dua nikmat? Sihah wal firagh. Banyak manusia tertipu dengan dua nikmat itu. Apa itu dua nikmat? Sihah, kesehatan. Wa firagh, yang kedua, kekosongan waktu. Le ureuëng geukira droe geuseuhat, sehingga hana geuibadat. Lagée geutanyoe nyang muda-muda takira gohlom tuha, sehingga tapeusingoh-singoh jak beuet, tapeusingoh-singoh dumpeue. Lé geutanyoe nyang kaya, tapeusingoh-singoh meuseudeukah, padahai geutanyoe mantong seuhat droe untuk tacok keuputusan, peue tameuseudeukah ataupun bék. Nyang keudua, keuluasan waktu. Takira droe teuh mantong muda, takira droe teuh gohlom brat tuha, sehingga lé geutanyoe terlalaikan dengan usia muda. Ini berbahaya bagi geutanyoe. Maka nyoe seumantong na mantong dalam keuseuhatan. Seumasa geutanyoe mantong seuhat neubri lé Allah. Seumasa mantong na watée nyang jroh, nyang gét, nyang lapang neujok lé Allah, pergunakan lheueh tamulai malam nyoe. Bék tasia-sia lé mulai singoh dan hingga seterusnya, hingga ayyukum ahsanu amala, hingga kita mendapatkan predikat terbaik, pangkat yang paling lagak. Singoh bak saboh watée, Allah Taala akan neubri karunia, neubri piala keu geutanyoe, dan piala nyan seulamat iman watée maté. Oleh nyan geutanyoe tateubiet daripada alam barzakh dalam keadaan berbahagia, selanjutnya kita akan mendapatkan piala terbaik, itulah syurga nyang ka lheueh neucipta lé Allah, nyang neuneubri keupada ureuëng nyang seulamat iman, keupada ureuëng nyang seulamat Islam.